Nunga hira marpulu taon parhitean na manaripari Binanga Batang Gadis na adong di Kecamatan Panyabungan, Kabupaten Mandailing Natal sega. Andorang sian i ma pangisi ni huta di bariba ni binanga i margogohon solu laho manaripari binanga i. Adong do lima desa di bariba ni binanga i, ima Desa Simanondong, Desa Baringin Jaya, Desa Soposorik, Desa Kampung Baru dohot Desa Huta Damai, na margogohon solu manaripari Binanga Batang Gadis ganup ari. Ndang holan laho manaruhon gogo ni porlak tu onan manang mangalap bohal sian onan. Alai angka parsikola sian na lima desa i pe tong do margogohon solu manaripari binanga i. Molo sanggah manggodang binanga i, olo do ndang talpas angka parsikola i bariba, jala ndang sahat be tu sikola. Telah banyak memakan korban dan jalan ini adalah jalan satu-satunya menuju ada lima desa, jalan akses ke lima desa, yaitu Huta Damai, Kampung Baru, Gunung Mario, dan Soposorik. Dan semua lahan pertanian, terutama orang tua kami, sebenarnya harus melalui dari sini. Na saleleng on nunga sai jotjot dipangido masyarakat tu pamarenta asa dipaninggan dalan i. Alai di bagas taon on dope boi ditolopi pamarenta pangidoan di masyarakat i. Di ari Sabtu tanggal 4 na salpu, ro do Balai Besar Pelaksanaan Jalan Sumatera Utara sian Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat, didongani Dinas Pekerjaan Umum Kabupaten Mandailing Natal laho mandulu porlu ni parhitean di binanga i. Melakukan identifikasi lapangan dulu, apakah memang ini layak untuk diajukan. Kalau nanti sesuai dengan analisis kami ini sesuai, ya kita akan usulkan ke Pak Menteri untuk dilakukan pembangunan jembatan gantung yang ada di Desa Kampung Baru ini. Hirim do roha ni angka masyarakat, anggiat nian boi pintor dipadenggan pamarenta parhitean di binanga i, dung ro angka nasida mandulu luat i. Sian Mandailing Natal, Toba TV mambaritahon.